Naaiv norm muangx Ging-Sou nyei ga'naaiv heuc Talking Bible. Ih zanc yie njaaux meih mbuo hnangv haaix nor longc. Oix bungx zieqc nor, guinh naaiv mingh zaaix bung taux meih buatc naaiv dang zieqc daaih. Oix bungx mbui nor, aengx guinh mingh zaaix wuov bung. Oix bungx faix nor, guinh mingh mbiaauc wuov bung. Oix bungx daic nor, guinh mingh mbiaauc bung taux naaiv dang daic mingh. Dongh zieqc jienv nyei ziangh hoc, meih oix tiuv muangx loz-ngaengc waac nor, zatv naaiv. Meih oix muangx siang-ngaengc waac nor, aengx zatv nzunc naaiv. Meih oix tiuv ganh buonv sou muangx nor, zatv naaiv mingh ndaangc yietc buonv, zatv naaiv daaux nqaang yietc buonv. Meih oix tiuv muangx ganh norm zaang nor, zatv naaiv mingh ndaangc yietc zaang, zatv naaiv daaux nqaang yietc zaang. Gu'nguaaic naaiv yaac maaih dorngx bun meih topv fintc muangx. Naaiv Talking Bible naaiv maaih i nyungc. Da'yietv nyungc se oix zuqc dapv dienx youh. Dapv dienx youh naaiv nyungc se oix zuqc fuoqv njiec norm dorngx. Liuz oix zuqc dapv buo norm naaiv AA nyei dienx youh. Naaiv norm aeqv, maaih dorngx yiem nqa'haav bun nyutc ziux tengx jaa dangh ndie, bun nyutc ziux hietc norm ziangh hoc liuz dangh ndie cingx buangv. Dangh ndie buangv nor, meih haih muangx duqv i norm mingh taux biei norm ziangh hoc. Mv baac meih bungx gauh mbui nor, ninh nyei dangh ndie nqaai gauh siepv.